kembali lagi di channel Rehan Time yang selalu memberikan informasi-informasi yang menarik. Jangan lupa ya untuk share, subscribe, dan like videonya. Hari ini Rehan kena sakit flu dan batuk, Moms. Karena kami udah membawanya ke rumah sakit dan sudah diberi obat-obatan. Tapi malamnya Rehan susah tidur karena bumpet hidungnya. Terus kami punya inisiatif untuk melakukan pengobatan secara tradisional, yaitu pijat baby. Nah, berikut ini Moms, cara pijat baby ala Rehan.
Dapat dengan kayak dapat. Dari video Rehan Time, semoga bermanfaat untuk moms sekalian ya. Sampai jumpa di channel selanjutnya. Dadah.